Сослан лидзы уӕдӕ цы. Иу ран быдыры ауыдта иу бӕлццоны. Фӕстӕмӕ фӕкасти ӕмӕ йӕ ӕртӕ уӕйыджы ӕрбассурынц. Сослан тынгдӕр уайын байдыдта ӕмӕ бӕлццоны баййӕфта. Кӕсы, ӕмӕ бӕлццон иуцонгон. Хӕстӕгдӕр ӕм бацыд, ӕмӕ йӕ цӕстытӕй дӕр иу йе уӕлӕ нӕй. Уый уыди уӕйыг. Ху, ӕз де уазӕг мӕрдты дӕр ӕмӕ уӕлӕуыл дӕр, дзуры Сослан уӕйыгмӕ. Куыддӕр мӕ рбаййафой, афтӕ сӕфын. Хуыцауы уазӕг у, мӕнӕн дӕр дын мӕ бон цы бауа, уый бакӕндзынӕн, загъта уӕйыг. Сосланы йӕ дзыхы баппӕрста ӕмӕ йӕ йӕ дӕлӕвзаг бамбӕхста. Уалынджы рбахӕццӕ сты ӕртӕ фсымӕры дӕр ӕмӕ иудзонгоммӕ дзурынц. Ам нӕ хӕххон цъиу цы фӕци? Нӕ йӕ федтай? Ам хӕххон цъиу нӕй, дзуапп сын радта иудзонгон уӕйыг. Сымахмӕ мӕ не вдӕлы, ауадзут мӕ мӕ фӕндагыл. Тагъд нын ратт нӕ хӕххон дзиглойы, науӕд дӕу дӕр дзӕбӕхӕй нал ауадздзыстӕм, бауырдыг ӕм сты ӕртӕ фсымӕры. Уӕ фӕндагыл ацӕут, ӕндӕра мӕнӕй фос нӕ фӕкӕндзыстут, дзуры та сӕм иудзонгон уӕйыг. Ӕртӕ фсымӕры иудзонгон уӕйыгыл сӕхи ныццавтой. Уӕдӕ уӕ тӕригъӕд уӕхи, загъта иудзонгон уӕйыг. Ӕртӕ фсымӕрмӕ фӕлӕбурдта, рацахста сӕ ӕмӕ сӕ равӕрдта йӕ быны. Сослан ын йӕ дӕлӕвзагӕй раппӕрста ӕмӕ йӕм дзуры. Мӕнӕ магъды фарсыл иу ӕрду ис, йӕ уый мын ратон, ӕмӕ сӕ уымӕй ныббӕттон. Сослан ныххӕцыди ӕрдуйыл, раиваз-раиваз кӕны ӕмӕ йын нӕ ком ратонын. Йӕ астӕуыл ӕй ӕртӕ тыхтӕ ӕрбакодта, бӕндӕнау. Ахӕццытӕ йыл кодта ӕмӕ йын ницы бакуымдта уӕддӕр атонынӕн. Кардӕй йӕ алыг кӕн, дзуры йӕм уӕйыг. Сослан иу къухӕй ӕрдуйыл хӕцы, иннӕмӕй цирхъыл ӕмӕ йӕ афтӕмӕй ӕрриуыгъта. Цирхъы ком йӕ цӕгаты хуры хуызӕн фӕци. Фӕлӕ ӕрдуйы нӕ алыг кодта. Уӕд иудзонгон уӕйыг ӕртӕ фсымӕры ӕрӕууӕрста ӕмӕ сыл ӕрӕнцой кодта йӕ уӕрагӕй. Йӕхӕдӕг йӕ къухӕй авнӕлдта фӕстӕмӕ, ӕрду ратыдта ӕмӕ сӕ уымӕй ӕрбаста. Ӕртӕ фсымӕры змӕлгӕ дӕр нал скодтой. Сӕ бон базыдтой ӕмӕ лӕгъстӕ кӕнын байдыдтой. Суадз нӕ, нӕ хӕдзармӕ нӕ ауадз, ницуал дӕ бацагурдзыстӕм. Райхӕлдта сын, уӕдӕ сӕ баст ӕмӕ сӕ ауагъта сӕ хӕдзармӕ. Сослан ӕмӕ иудзонгон уӕйыг араст сты сӕ фӕндагыл. Цӕуынц, цӕуынц, ӕмӕ иудзонгон уӕйыгы фӕрсы Сослан. Кӕм хаттӕ ӕмӕ цы агуырдтай балцы уыцы иунӕгӕй? Ӕз дӕн Нарты Сослан. Тыхагур рацыдтӕн нӕ бӕстӕй. Еу бон Нарты фӕсивӕд ӕвзӕрстой фурды был сӕ тых, фурды сӕрты уӕныг фехсыныл фӕлвӕрдтам, ӕмӕ ӕрмӕст мӕнӕн бантыст уӕныг фурдӕн йӕ иу былӕй иннӕ былмӕ фехсын. Фервӕзыдтӕн уыйадыл ӕз мӕхиуыл ӕмӕ рараст дӕн нӕ хӕдзарӕй мӕ тых ӕвзарынмӕ. Цы ран бафтыдтӕн, уый та федтай дӕхӕдӕг. Арфӕйаг у, дӕу руаджы мӕ аирвӕзтӕн. Ӕндӕр Нарты хъӕуы нал ӕрлӕууыдаин мӕ къахӕй. Сослан, мах бӕстӕй Мӕй кӕуыл рацӕуы, уыцы саби дӕр ӕхсы фурды сӕрты цыфӕнды гал дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ ныфсхаст не стӕм, загъта иудзонгон уӕйыг. Мӕхицӕй дын ӕрхӕсдзынӕн ӕмбисонд. Мах уыдыстӕм авд ӕфсымӕры. Ӕфсымӕртӕн ӕз сӕ кӕстӕр. Нӕ фыддӕр ма уыд саджы хуызӕн. Иуахӕмы стӕр ацыдыстӕм. Фӕхатыдыстӕм иу къорд боны, фӕлӕ ницӕуыл амбӕлдыстӕм. Иу бон ныл фӕссихор мигъ ӕрбадт. ӕмӕ райдыдта сӕлфынӕг. Мах астӕй ӕд бӕхтӕ агурӕм бынат. Кӕсӕм, ӕмӕ иу ран лӕгӕт. Бацыдыстӕм лӕгӕтмӕ, нӕхи дзы ӕруагътам. Чысыл фӕстӕдӕр кӕсӕм, ӕмӕ иу фыййау йӕ фосы къорд ӕрбатӕры лӕгӕты рӕзты. Фыдӕбойнаг фӕуӕд. Нӕлсӕгъ махырдӕм фездӕхт ӕмӕ нӕ лӕгӕтыл хафын байдыдта йӕхи. Лӕгӕт ӕнцад нал кодта, авдӕнау дыууӕрдӕм сси. Бӕхы сӕрстӕг разынд нӕ лӕгӕт. Фыййау дзӕгъӕс-дзӕгъӕс кӕны сӕгъӕн, фӕлӕ бӕгуы чиддӕр нӕ кӕны сӕгъ, хафы йӕхи. Уӕдӕ фыййау смӕсты ис, уыцы иу скъӕрд ӕрбакодта йӕхи махырдӕм. Сӕгъ лидзӕг фӕци. Фӕлӕ фыййау йӕ лӕдзӕг цӕсты хуынчъы асагъта, сӕры кӕхц фелвӕста ӕмӕ йӕ фехста. Сӕры кӕхц фӕтахти, ӕмӕ фыдӕбойнаг сӕгъы сыкъатыл ныппырх ис. Бӕхӕй лӕгӕй фӕхӕлиу стӕм, уӕдӕ цы уыдаид. Фыййау махмӕ фӕци. Фӕмард ис мӕ фыд. Мард фесты ме хсӕз ӕфсымӕры. Мӕнӕн ӕрмӕст атыдта мӕ къабаз, мӕ мӕ ууыл ныууагъта. Мӕ цӕстӕ схауд лӕдзӕджы бырынкъӕй, сӕры кӕхцӕй куы цавта, уӕд. Уый та дын мӕ хъуыддӕгтӕ. Уӕдӕй ардӕм никуал ахӕтыдтӕн ӕз тыхагур. Стӕй мӕ чи уарзы ӕмӕ мӕ кӕй уарзын, уыдонӕн дӕр фӕдзӕхстон ӕмӕ фӕдзӕхсын, цӕмӕй тыхагур ма цӕуой. Ацу мӕ хур ды дӕр, ӕмӕ-иу афтӕ макуал зӕгъ, мӕхицӕй тыхджындӕр никуы уыдзӕни, зӕгъгӕ. Иудзонгон уӕйыг сӕ хъӕумӕ ссыди. Нарты Сослан дӕр афардӕг ис дарддӕр йӕ фӕндагыл.